Okei, Elvis, tere tulemast ja tere tulemast ka meile. Ja. Et, räägi, alustame kohe nagu kuskilt algusest pihta siis, et nagu, kes sa oled ja kus sa tuled, et kus sa nagu talitavad natukene seda varasemat lapsepõlda just, et käisid sa lasteaias, olid kodune, kus, millised su vanemad olid, et hakkame kuskilt pihta, eks ma siis küsin suunavalt kui, kui midagi konkreetsemat nagu mm-hmm. Noh, jah. Mul on sõike hea veri selles mõttes. Mulle meeldib mõelda, et sõike isa on pool set või ema on mulk. Ise olen tallinlane. Ja. Terve elu siin Tallinnas elanud ka, aga väga palju ringi seegelnud. Ja no, nooremana sai aega veedetud ikka siin ja seal. Viljandis, Mustlas, Võrukandis, igal pool. Et maaelu ei ole selles mõttes võõras, mille eest ma olen üli tänulik selles mõttes. Et lihtsalt tööd ja kätt mustaks teha kunagi pole peljanud ja tõenäoliselt ei hakka pelgama ka. Et, aga muidu jah, lasteajas käisin muidugi kodus selles mõttes kasvatati ka. päris korralikult. Aga muidu ikka lasteajas jah, päike sänku lasteajad oli veel tuleb meelde. Vahel mingid väiksed asjad peavad püsivad meeles vaata. Ja peale seda läksin siis noh, ütleme siis see on suur osa mingit musta maad, eks ole, peale seda lasteajad. Mäletad, et lasteajas päide üks õpetaja mulle kasvataja väga ei meeldinud, seal paar korda pandi kuskile nurka seisma, selle tädi nimi oli Koidu, onju, et ja teist osas on nagu suht siuke blank, eks ole. Ja siis on hunnik tühja maad ja siis on järsku nii-öelda siis põhikool, eks ole. Et põhikoolis ma käisin ka Tallinnas, jah, Tallinna ühisgümnaasiumis, siis on seal Pärnu maantee viadukti juures. Vanasti kutsuti seda kollaseks hullumajaks. Ta siia maani on tal teatud sorti maine, et kui sa teed kuski lähelt, et kuna ma olen tüügist, vaatasin, okei, okay, need tüügikad, vaata, eks ole. Et, aga no samamoodi on tüügikate seas omamoodi selline siis nii-öelda vaade või kerge selline pilk ju näiteks Rokalmaari inimeste poole, eks ole. Aga ei, ma käisin jah, põhikoolis ja ka Tallinnas, nii et põhimõtteliselt suurem osa ajast olen veetnud ikkagi Tallinnas ja paikselt alati elanud ka Tallinnas. Mina seda lugu ei tea, mis põhjusel seda kollaseks hullumajaks? No, alustame sellest, et kunagi oli ta sellist huvitavat kollast värvi ja kuna nagu, see oli vist ainuke kool Tallinnas tollal, ma mäletan, kus oli spordiklass selles mõttes, et jalg, kuna see oli Alakokk Areena lähedale just, eks ole, ja mina ka endise siis tippjalgpallurina mängisin vutti kõvasti noores põles, siis meil oli just jalgpallurite klass, eks ole. Aga noh, üleüldiselt oligi selline võib-olla siis natukene sportlikum kool ja suures osas siis võib-olla mingil määral võis selle põhjusele ka see, et seal oli palju õpilasi, kes näiteks võib-olla reaalkooli või kuskil mujale katsete pärast võib-olla sisse ei saa, mis nad olid noh, tüügi enne, ma ei oska öelda otseselt, aga mingid sündmused seal olid, mille pärast siis nendele, sellele grupil inimestest pandi just külge siis selline tiitlen nagu, et selle kollase hullumaja tegelased, et ma ei oska öelda täpselt, miks see nii võis olla, aga üks osa võis olla ka see, et viiendale korrusel oli kunagi ammu maalitud mingi väga abstraktne kunstiteos, eks ole, ja me ise rääkisime, et noh, fantaseerimine, et seal üleval võis olla, keegi julgeb viiendale korrusele minna, ta ainult teab, mis seal toimuda võis on ja võib-olla mingi hullud seal jooksevad ringi on ja tead, see oli laste fantaasia, eks see nimi sealt tuli, aga sellegi mingi nagu siis tõepõhja taga ei olnud, et väga terve keskkond, ma ütleks küll, nagu see mõttes, et ma olen küll tänulik väga ja ei ole mu ühtegi halba sõna meenutada, et aga klassikaaslased, koolikaaslased, kuidas nende oli sotsiaalses plaanis? Et sotsiaalses mõttes oli selles mõttes huvitav, et selles mõttes nagu huvitav, et inimene, kellega sa siin praegu vestled, ütleme nii, et kui ma vaatan üks 10 aastat tagasi ajas juba, noh, mis ei ole isegi nii ammu, ja see on alles, no mis 10, kurat, ma arvan 5-6 aastat, kui sa vaatad ajas tagasi ja ma istuksin selle inimesega laua taga, siis ma nagu peaksin väga kõvasti võitlema ise endaga, et mitte seda inimest ära kägistada enne siin selle samas üle laua, nii et lapsepõlv oli värviline selles mõttes, aga ma olin natsuke, ütleme, valjuhäälne tüüp, kes väga õpetaja sõna kuulata ei viitsinud ja nendega väga hästi ka läbi ei saanud, sellepärast, et noh, aastas 400 puudutud tundi nagu kingib sulle päris mitu käskirja, eks selles mõttes ja ka siis on nagu suht raske suhteid sobitada õpetajatega ja selgitada neile, et noh, minu elutee on sport, vaata, kui sa ise tollel ajal sellesse siiralt nagu usud ka veel, eks. Ja nende ju ainus arusaam tõenäoliselt taisast on see, et noh, ikkagi see vanakooli selline eluliin või joon, eks ole, et ikka kooli ja haridus ja siis meie riik ja maailm ja kõik jõuavad kuskil, eks ole. Eks mul need autoriteedi probleemid ikka väiksena koolis õpetaja, et täiesti kohe koolid küll, aga käis selle kalati kaasas nagu teatud sorti mõistmine, aga sellepärast, et läbi
noh, vaatamata sellele, et ma seal võib-olla palju puudusin või pahandusi tegin ja ikka seal distsiplinaarkabinetis ka korralikult aega sain veeta vast, vaatamata sellele olid ma alati ikkagi olemas ka kiituskirjad suht ainsel sportlasena, selles mõttes, et hinded olid korras, neljad viied, eks ju, et meil oli veel see huvitav süsteem, näete, isaga üles ehitatud, et kuidas mulle võib-olla see õpetati mingi selline süsteem või ütleme mehhanism sisse, et raske töö võrdub võib-olla mingi tasu, eks ole, oli siis see, et näiteks hinded on ühest viieni ja neljade viites said sa nagu raha, meil oli krooni aeg, neljades said 20 kulli, 15-20 kulli, viies said 25 kulli, meil oli selline papsi pank, ja ta oli selline märkmik, kus olid kõik nad asjad kirjas, siis said 4-5, said papsi panka selle need kullid kirja, ja kolm ei annud midagi, 1-2 võttis vastavalt siis 25 või 20 maha. Ja. No suve lõpp tuli, ja suvi käes, no mis ikka teed, siis meil püüdi neid ägedeid kalasnikove, neid kuulipisse, vaata, kollaste kuulidega. Ja. No, ikka põhieesmärk oli ikka see suveks endale soetada, et maha jätud majades mingid korralikud klatsi ja seda saaks mängida. No Counter Strike oli ikka põhiteemad olla, vaata. Et siis läksid papsi panka, küsid palju mul suve raha on ja no juba tore oli, kui sa olid, ma arvan, mingi 14-aastane kutt ja paps lähtis sulle 500 kroonise ja vaatas, mõtlesin, mida, vaata, jälle, see on suur raha. Aga noh, ega ma olin suht külm vana selles mõttes, et aga venna lemmikvärv oli roheline ja mul oli sinine, eks ole, ja noh, sajan on sinine ja roheline on 25, et mul oli tead tiilid vennaga soolasaati, ma annan sulle kaks rohelist, saan mul üks sinine, vaata, noh, ta sai 50, ma sain soti ja kui paps nädalaga hiljem tuli raha üle lugema, et mis ma siis teinud olen, mis ma ostud olen, siis nagu mul oli kuidagi sellest algsest summast raha rohkem, vaata, venal oli jube palju vähem. No. No, eks siis ikka korraliku ketub ka, vaata, sisse, no, siis ei julgeks ajaks selle meelde, et kõrred selline skeem ei toimi, vaata. Vend oli siis liiga väike, et aru saada? Vend on aasta noorem tegelikult, aga ütleme nii, et ma olin suuke osav manipulaator selles mõttes. Et ma teadsin täpselt, millise nuppe vajutada, vaata, ja nüüd mölakast on ka alati nagu enam vähem suuke. Mölakast ei ole ka võlgu jäänud selles mõttes. Et ja isegi oma venda viisid külmalt klüpsta selles mõttes. Aga noh, ega kui probleem oli selline, et see oligi nii, et aga me vennaga väiksena, näiteks me ei ole kunagi, siis tead väga õlg õla kõrval, mingi nutame, naerame koos tüübid, vaata. Aga peredünaamika on pigem siuke meil võib-olla, et kui nagu jama on majas, siis nagu kõhklemata, mõtlemata oled sa esimesena kohal, vaata, ja maksu, mis maksab nagu ükski hind ei ole liiga palju maksta. Et venn, aga kodus me kaklesime, üldse läbi ei saanud ja tegime kõik, et teineteise elu võimalt põrguks teha üsna. Ja. Aga samas kui jama oli koolis, näiteks no, minu nimi Elvis, venna nimi Elton, no, võid kujutada ette. Ja. See on ikka omaette teema, mis sellega seal toimub. Elton teatavasti, eks ole. No, on homoseksuaal, eks ole. Elvis oli kuldne rockistaar, aga suuri narko üledoosi, eks ole, mis seal iganes veel. Ja no, koolis siis seletada ja kuulata neid kommentaare, aga sõike keevaari selle vennana ma kunagi võlgu jäänud ka. Et. Ja vennal probleem oli siis jooksud kaks korrust üles poole noortemate juurde, tegid selgeks, kes sa seal koled, nii et selles mõttes oli nagu kõik okei. Okay, nüüd on kõik väga hästi. Kas su vanemad olid melomaanid? Tead, no, lihtsalt appelleerides teie nimedel. Jaa. No see oligi see ikka case, nagu ma aru sain, et isa oli kõva rockabilly fänn, seks piisasid äkki, no, tal on nagu muss üldse meeldus. Ja vana Volvo, ikka, no, kassettid olid alati sees, suur kassetti kogumik jõutud, ja seda mäletad nagu lapsepõlest väga elavalt. Aga no, ta oli siis, nagu ma aru sain, lugu oli see, et kui esimene sündis, siis no, paps ütles, kuule ei. No. Et see on Elvis, vaata, kindla peale. Ta on alati ka sõike ekstravaganza vana, et kuidas ma ütlen, see... Kui teine sündis ühesõnaga, siis ta ütles, et teise saad siis sina nimetada emale, eks ole. Kui teine sündis, siis paps ütles, no, sa saad ise ka aru, et meil on nagu Elvis, et siit ei saa mingi Karli panna, vaata, et siit tuleb tulema Elton vaata või midagi. No, siis tuli Elton, no, ja no, nii ta läks. No. Et, ma ei tea, kas sellel, palju sellel melomaania kohtselt sõltuvastel pigem oli nagu see, et ema väga sõna sekka öelda ei saanud ja paps teeris. Et, mis on okei, okay, tollel ma vihkasin seda nime, aga nüüd ma olen sellest kuradi tänulik selles mõttes, et okei okay on. Kui nüüd veel vanematest ja võib-olla geneetikest ja kasvatusest rääkida, siis no ilmselgelt sinu verbaalne võimekus on nagu, noh, kindlasti tunduvalt suurem ja säravam kui tavalisel eestlasel, et kust see pärit on või kuidas selle areng on jõudnud tänasesse päeva? Jah, see on päris huvitav küsimus. Sellele omaette vastamine vist oleks elu lugu ja paar tundi. Kus üles naljakas ongi see, et näiteks vaata, mul on vend ka, eks ole, ja sa veel küsimuses kuidagi mainid seal mingit
geneetikat või kasvatusnägelikult. Ma ei teagi, ma nagu tahaks öelda, et see on sellega seotud, aga ma sügavalt elu on väitud vastupidist. Elu on õpetanud vastupidist, see ei pruugi olla sellega üldse seotud, sest mu vend on selline väga kõva mõtleja, nagu minagi, aga tema on sõnades väga valiv, ütleme. Ta ütleb võib-olla, ta on võib-olla selline luulemees rohkem, et kui nagu luuletajal ja muusikul on oskus kirjutada võib-olla kahe või kolme reaga võtta elu kokku, eks ole, siis minu nagu oskus võib-olla siis või selline minu versioon sellest on rääkida võib-olla kiiremini, rohkem värvilisemalt, metafoorsemalt nii-öelda ja siis igaüks paigutab selle endale kuskile, kuhu talle see mahub ja võib-olla siis saab aru midagi. Et selles mõttes ma arvan, aga ma arvan, et see tuleb ikkagi sellest, et noh, me elasime magasini tänaval seal on ja Tallinna vangla juures on ja 90 alguses nagu et elu oli siuke selles mõttes, et väga, väga ennast, ma ei tea, kas see on rajooni asi või ajastu küsimus või mis on, aga nagu selleks, et seal nagu keegi olla või et sul elu nagu üldse nagu natukene hõlpsamalt mööduks vaata, et sa iga päev ei kotitaks siin kuskil, et sa ei tuleks iga päev koju siniste silmadega edasi, et siis pidid seal pargis nagu väga sõnaosav olema tõenäoliselt vaata ja kui sa nagu alguses sa ei ole seda, et sa saad oma neid litrid kätte ja mingi, et sa hakkad mõtlema ja õpid, iga päev õpid natuke juurde, et nagu see on ainuke asi, mis sind võib nendest olukordest võib-olla välja tuua või välja rääkida, eks ole. Noh, eks seal oli paras osa füüsilist osa ka ikka, kui sellega ei toimi, siis toimib muud moodi, teatud inimestega on teine keel. Aga ma arvan, et sealt see tuli, jah, varasemast lapsevõrest, et laste ees juba mul oli niimoodi, et aga kui laste ees oli mänguväljak, eks ole, siis nagu mina, mul oli ära ütlemata suur vajadus see mänguväljak omastada kuidagi, et ma arvan, sinna pukki ja siis mul oli üks mees valvas liumäge, teine valvas treppi ja üles said sinna siis ainult need, kes nagu tulid vahetuskaubaga, no, võibolla seal filmides tulnud ja nägid, kuidas vanasti ees käisid, et kui keelgi lubas mu rattaga sõita, siis tema võis nagu enni tulla, ja rattaga sõita ei lubanud, siis sina mängid liivakasti. Et sõike asja ja meil käis ja eks noorest peale sa igasugused mingid kauplemisi ja vahendamisi tehtud ka vaata, et juba ma arvan, mingis kolmandas klassis või kuskil nii isa õpetas tegema nendest pesulõksudest neid mingi püsse vaata, pesulõksu püsse ja pihlaka püsse ja siis käisid koolis 5 krooni eest lükkasid need ja õpetasid vennale ka selleks, õpetasid ühe sõbra ka, juba oli 2 venda töötas sõjaks ja siis müüsid neid koolis, teinist veist taskuraha ja läksid koja ema küsis, kus raha, kust raha said vaata, mis kahtas täiesti tegelikult ja no papsed, et püsse müüma ja jälle siis istud jälle seal sotsiaalkabinetis selgitad sellele, kes iganes siis seal on, see vestaja ja sellele pedagoogile, et noh, ma ei mõelnud midagi halba vaata, et ma lihtsalt nagu teinisin taskuraha, aga noh, samas see ei ole kunagi nii isekas, et ma selle raha kõik endale hoiaks, vaid buffetis kõik minu kulul vaata, et ma arvan, et kuskilt sealt see igalt pidi tuleb ja hiljem on ju siis, kui nüüd ajas edasi hüppata, siis on koolis vaja koeg ennast igast olukordest välja rääkida, vabandada välja, miks oled trennis, mitte koolis ja peale seda on ju meeskonnasport, eks ole meeskonnasport, mille eest ma olen nagu tohutult tänulik vaata, elus ka üldse, et õpetab nagu paigutama ennast kuskile ka, et noh, sina ei ole selles mõttes ainuke vend, kes asjad tehtud saab ja kõige tähtsam ja asi, kelle sinu ümber, vaid sa õpid suhtlema erinevate inimestega erinevas keeles, eks ole, teenindustööd on väga palju seal sees, noh, pere on põhjapikkuses saati olnud tegev restoraninduses, et selles skeenes sai on väga palju aega veetud ja seal sa ka ju suhtled inimestega, väga paljud erinevate inimestega, väga palju erinevaid keeli, et tõenäoliselt see on kõige selle kombo kokku, eks ole, et ma arvan, et see oleks mu vastus lühidalt. Kui nüüd seda, noh, te elasite seal Tallinna vangla kõrval, sa ütlesid, et see, noh, see keskkond tingis ka natukene selle, et sa pidid nii-öelda enda eest seisma, seega sa õpid nagu teatud sellist tänava skilli. Kui nüüd nagu seda nagu niimoodi ellu rakendada üle üldises mõttes, et kool või tänava kool? Kumb on kaalukam? Kumb on mis esi? Kaalukam. Kaalukam on siis see, et seda võib mitteti mõista. Olulisem. Sest ma ütleks, et kaalukam on tänavakool, sest sellel on rohkem kaalu ja kui ma elus mõtlen nagu, noh, see on individuaalne. Igal ühel oma teekond ja kurat küll, noh, mitte jumal, kellesse ma ei usu, aga olgu tänatud, kes iganes selle eest, kui kellelgi on nagu sillutatud tee, siis on luksus, siis on nagu, ta tõenäoliselt kulgeb natukene probleemivabamalt läbi elu, eks ole. Aga eks siis sel juhul, noh, muul juhul, kui see on natuke keerulisem, siis tänavakooli on rohkem kaalu. Aga olulisem, ma arvan, kindlasti see ikkagi siis see kool, selles mõttes see standardne kool, kus sa käid kohal ja istud pingis ja õpid, sest et maailm on selline, et ega, noh, olgem aus, et tänavakool on kuradi põnev küll, mulle meeldib põnevus silmi vaata ja mul on selline osa minus alati sees, et mind tõmbab sinna poole veid
väiksel määral, eks ole, mulle pakub suvi ja paneb pere keema ja see minu jaoks elamise ja vabaduse tunne. Aga samas on ka see, et me teame, kuidas suurem osa nendest juhtumitest lõpeb. Et ega mul on väga õnnelik endalgi siin istuda praegu. Nagu mul eile armastatud inimene ütles, et elu on privileeg ja alles eile öösel lahkus meie kes kõrvalt ka väga hea sõber mootorrata õnnetuses. Et need asjad jälle meenutavad sulle seda, et kui sa teeksid seda kooli võib-olla ja siis oleksid tänu sellele kuskil oluliselt probleemivabamas keskkonnas, siis tõenäoliselt sa kulged vähe pikemalt sinna. Muul juhul on ikka päris palju pistmist ka õnnega ja ma ei tea toitea millega. Et selles mõttes jah. Kuidas sa hindad ise tagantjärele oma lapsepõlve privilegeerituse astet, et ehk siis nagu me siin mainisid, nagu sa mainisid, et osadel on see kuldlusikas või õdalusikas suus juba sünnist saadik, et kuidas sa nagu hindad seda, millises keskkonnas sa kasvasid, oled sa kunagi nälga tundnud, et millestki puudus tundnud või mis mehanismid see sinust nagu käivitas, et ma ei tea, et sul ei ostetud Porsche, kui sa said 18. Jah. Porsche't ei ostetud, aga õnneks nagu vanemad on alati olnud sellised võitlejad, et ega nagu puudust nad ei ole lasnud meil tunda. Et nad ennem on töötanud ja olnud ära endast kõik ja töötanud ennast ribadeks, aga et meil oleks olla. No, hea näide on see, et Porsche't mulle ostetud, aga kurat Bem leiti ikka kuskilt, et vähe vanem, aga väga okei masin. Ja ikka olin ma üks ainsaid, kellel 18 aastane oli au autoga sõitava. Aga sellega käib sel juhul alati kaasas privilegeeritusest rääkides. Ma arvan, et privilegeerituse siis mitte selle vahel on see, et üks olevus on oluliselt tänulikum sellest, mis tal on. Ta saab aru nende asjade väärtusest, ta oskab seda hinnata, ta oskab neid hoida. Eks ju? Ta ei võta seda nii, et see on just kui minu oma, vaid see on mul on võimalus neid asju näha, kogeda, kasutada. Ja see ei ole kunagi minu, vaid näiteks hea näide on see, et minu auto oli kõikidele sõpradega sõitnud. Sellel hetkel. Ja siis kui keegi paneb sellega matsu, siis mina võtan selle enda peale ja vabandan ära, et mina panin matsu. Vastutasuks siis see, kes võib-olla 18 selle Porsche saab. Ja see on siis võib-olla see inimene, kes kui mina monteerin kuskil videoid, tunneb, paneb oma veiniklaasi sinna külma kõhuga sinna kõrvale ja jääb selle ümber, sest ei ole enda kunagi mitte midagi sellist ise ostud. Ta ei tea, palju selle jaoks aega kulub, ta ei tea, et kui sa säästad 600 eurot, siis Mac maksab 2,5 tonni ja selle jaoks läheb sul 25 kuud aega. Kui ma ütlen, sulle kahe aasta pärast saad selle arvuti, siis see on tema jaoks müstika. Eks ole? Sest, mis see andis? Kuidagi alati on olnud, iPhone läks katki ja juba oli uus lauale. Et ma arvan, see on see vahe, aga ma ei taha kunagi öelda, et mul on puudust olnud, sest et ma mängisin koondises jalgpalli ja reisimine oli tollal väga kallis lõbu ja kui sul on au koondises mängida, siis Eestis ei ole paraku sport päris selline, et sul kõik kinni makstakse, et taskurahad ja asjad saad ka kaasa. Et oli tüübid, kes on väga palju jõukamad minust ja said paljud ei jäid need reisid ära sellepärast, et neil ei olnud selleks võimalused, eks ole. Aga ma tean, et kui vaja oli, siis mul paps läks müütas 7 päeva järjest tööd vaata ja kuskilt ta selle raha leidis. Et mind ei jäetud sellest võimalusest kunagi ilma. Küll, aga kontrastina meenuvad mulle sinna kõrvale samamoodi jaad, kus üks pereliige on kadunud võib-olla kodust ja tuleb nädal aega süüa keedu tatart appukoorega ja pesta saad korra nädalas, sest nagu tuss ei olnud vaata. Ja ema peseb siin kuskil kausis ja selles mõttes on. Et nagu need pildid on väga elavalt ikka veel mälus, vaata. Kus korra nädalas vanaema töötas seal samad magasini juures haiglas, vaata. Mäletan korra paari nädal, et võib-olla midagi sellist said haiglasse, vaata, sinna sauna, vaata, mingil ajal, kus siis see nagu ei olnud töös, no see oli kuradi luksus, et selles mõttes ei ole nagu jah, et nii, et sul kodus võib alati kõik on juba luks, aga tolle lähel ei olnudki, ma arvan, mis kellelgi üldse oli, vaata. Et ikka oli nii, et komikul läksid isale põsemusi antsid, ütlesin, ma olen lastajad ja siis 5 krooni kommi raha ikka anti kaasa vaata. Selles mõttes, et see on see huvitav dünaamika, et ei ole olnud seda sillutatud teed kui sellist, aga läbi selle, kuidas näed, kuidas inimesed tööd teevad ja vaeva näevad, vaata, et sulle nagu pakkuda, siis sa oled õppinud selle tänulikkuse selles mõttes vaata ära. Ja seda ma pean ikkagi privilegeerituseks. Selles mõttes ma ei mitte kunagi ütle, et mul on puudus, mul on ka liiga palju. Ma olen kuradi, see on luksus siin olla praegu rääkida, teha seda, mida ma saan teha. Et see on ikkagi ja mu elu on olnud luksus selles mõttes. Kas sa saaksid öelda, et su vanemad kasvatasid siin filosoofia, sellise filosoofiaga, et miski pole võimatu? Tead, ma ei ütleks seda. Või tunned sa ennast, et mingitel hetkedel on siin ikka raamidesse surutud? Ma arvan, et kodupoolt küll mitte selles mõttes. Kodupoolt mind raamidesse surutud ei ole. Et
No tegelikult mingil määral ikka, eks ole, selles mõttes, kui ma nüüd mõtlen, see on väga sügav küsimus, niimoodi järsku sellel öelda ja vastust sellist ühest, et ma jään mõtlema, mitte ei kipu selle vastama vaata. Et raamidesse võib-olla selles mõttes jah, et näiteks kui ma ütleme, tegingi noorena sporti või mis iganes ma tegin, eks ole, siis oli võit või mitte midagi. See on selline sõjamentaliteet, vaata, millele on päris raske nagu vastata võib-olla selles mõttes, et sa just kui oled, elad mingis illusioonis, et sina peadki olema nagu alati kõige parem ja kiirem ja tugevam. Vaata. Ja siis päris paljudel juhtudel, kuna sa selles illusioonis elad, sa võib-olla oledki. Vaata. Aga siis, kui need nagu vitsad tulevad, kus sa ei ole, vaata, ja sul on see reality check on selle nimi vist öeldakse, nii, kus sa saad aru, et nagu sa ei ole see ja sa ka lähed katki ja sa ka murdud, vaata. Siis sa saad nagu aru, et võib-olla selles mõttes see on see kast olnud, vaata, et nagu sa pead olema see mingi võitmatu ja sa ei näita välja hirmu ega valu ega mitte midagi, eks ole. Et see on võib-olla see kast, kus ma siis olen mingil määral elanud päris pikalt, et ma just kui ei saa haiget ja ma olen mingi purunematu, vaata. Aga vastu... Võib-olla kui ma täpsustan seda yeah. küsimust, et ma mõtlen, et sa tõid ise väga hea näite praegu, et kui sa nüüd... ei võida, et kas sinu vanemad olid need, kes ütlesid sulle, et pole hullu tähtis on osavõtt ja nii edasi või pigem, okei, sa pead rohkem trenni tegema? Jah, see on hea. Selles oli mõlemat, sest et hetkeline selline kohe reaktiivne emotsioon oli alati see, et ma sain päris kõvasti vaata ikka. Päris kaotsid ikka see jald varianti vaata. Et, kui sa oled nagu habras sellel kohe peale kaotus, siin viiakse kodust ära, muidugi keegi sulle liiga ei tee, sest nagu inimloomus on selline, kui sa näed abi vajad, üldiselt sa ikkagi no, tunned kaasa, eks ole. Aga peale seda nagu ikkagi, eks seal on muid asju ka peres, nagu mingid probleeme, eks on, et olgu need mingid kaugemalt juba kaugemal ulatuvad peresuhted ja see, kuidas minu vanemaid omakorda kasvatati ja nii edasi, tolle aja keerulised ajad, segased ajad, meele, mürgid, kõik, mis seal on. Ja, aga sa näed seda ikkagi, jah, siis hiljem tagantjärgi tuleb see mingi, et ikkagi tuleb see, et ühesõnaga, lõppukutse on see, et siin mingil hetkel pannakse tundma võib-olla kehvasti nende asjade pärast, mis sul on. Sul antakse need, aga sa just kui, sa ei ole võlgu, aga sul tekib tunne, et sa just kui oled võlgu. Ja siis sa üritad nagu enda sees, see on jällegi enda asi, see ei ole, ma ei pane seda kellegi teise kaela. Sa enda sees, see mehhanism läheb sul tuksi, rikki selles mõttes. Sa paned enda peale selle, et nüüd ma olengi võlgu midagi ja sa hakkad seda võlga täitma. Ja see on, noh, sa ei täida seda kunagi ära, sest su aju on katki selles mõttes. Seda. Aga et võib-olla see nagu mingil määral vastab su küsimusele, aga samas teine pool oli seal alati nagu miski ei ole võimatu. Et iga asi on väljakutse, see oli üldine läbiv mentaliteet. Et iga asi on lihtsalt tõke tee peal. Sammu ette, nagu jalgela ette, sammu aaval. Kindlalt edasi, ja, iga asja on liikumises, see jutt ja moraal oli seal alati loos sees, et isegi kui asja oli raske, said pikki pead vaata, olgu see siis vaimselt või füüsiliselt, nagu, siis sellele jälgnes alati ka selline sügav moraal, mis loksutas asjad paika, mida tollel oli raske mõista, aga mida sa tänaseks mõistad. Et selles mõttes, jah, okei, okay. Nii oli. No, ilmselgelt üks nagu suur sinu kirg on sport, oli ka siis kooli ajal juba ja... Ma ütleks, et see on väljund võib-olla isegi rohkem kui kirg. Ma olen kirglik elaja, aga ma ütleks, et see sport on minuks väljund ja mingil mõttel suuke ravi või teraapia. Et ma ei võta seda väga raske minu laati vastata inimeste küsimustele, et kui küsitakse näiteks selle, mis suuse, mida sa taotled selle näiteks selle spordiga. Et, või näiteks, ma siin alles lõpetasin paar päeva tagasi Ironman ära ja siis küsiti mult, et no mis tunne on, mis nagu oodatakse mingit teadeks staasi või midagi, et mis suuse aja eesmärk on ja siis ma lihtsalt jalutan tuimalt minema, sest isegi see on liiga suured seletada. Et ma ei tuim, lühidalt jälles tuim, aga selleks, et aru saada, miks see tuim on, selleks nagu pead mind väga hästi teada. No, kas see ei ole mitte nagu ikkagi, kui laps hakkab sporti tegema? Lapsena on kaks olulist faktorit, mis inimesed nagu spordile nii-öelda meelitavad, vähemalt nii palju, kui ma mäletan enda lapsepõlvest. Üks on huvi mängu vastu. No, see on lõbus, põnev ja teine on huvi enese vastu, kui palju ma suudan, kui kaugele ma võin minna, kui kõrgele hüpata, kui hästi meeskonnas mängida, sööta palju. Väga hästi öelda, jah.
Ma olen sellega väga nõus, aga ma peangi nüüd selle siis panema konteksti enda jaoks. Ehk siis see algas täpselt nii nagu esimesena mainisid. See algas ühtemoodi ja lõppes teistmoodi. See algas niimoodi, et ma tegelikult mängisin tennist väiksena. Ma mängisin väga hästi tennist. Mark Soo ja Sopp ja siuksed nimed jälle kellelegi võõrad, eks ole. Ja Rene Pussi asjad, kellega ma sain tollel ajal, mul oli nende kaudu trenni teha, nende vastu mängidagi võistlustel nii edasi, eks ole. Ja ma olin selles mängus väga hea. Aga mis juhtus oli see, et kui sa oled noor ja selles hea ja siis ootused panakse väga kiirelt väga kõrgele ja su lapsepõlve arvelt võibolla võetakse see mängu rõõm ja see, nagu sa ütlesid, see huvi selle spordi vastu ja võibolla selle seltskonna kõige selle vastu võetakse ära, sest ennem kui sa aru saad, see et 7-aastane ja sa pead tampima iga päev trenni või kaks, enne. Kui teistel oli 500 hüppenööriüpet, siis mul oli 3000 hüppenööriüpet ja kui sa kaotad, siis noh, kui sa oled nii noor, siis sa ei saa aru, et kohalt kaotus on okei, okay, sest sul toodatakse nii palju ja kõik on juba õnnelikud, kui sa võidad ja siis kui sa kaotad, siis sa ei saa aru, mille asi on. Nagu, miks see siis nagu sa pussid ennast elulemini ja mis juhtub on see, et siis peale 4-5 aastat tennises, ma arvan, see on väga, väga selline, iga noor sellist otsust ei tee, kus sa lähed ja ütled lihtsalt väga autoriteetselt oma vanematele, väga autoriteetsel isale, et mina enam trenni ei lähe, tee mis sa tahad, aga mina enam ei lähe. Et ja mind tõmbas siis sealt tõmbas mind jalgpalli poole sellepärast, et kui ma nägin, kuidas sõbrad pargis jalgpalli mängisid ja ma ise nendega mängisin, siis seal mul ei olnud seda, ma tulin tennise trennist, ma vihkasin seda, ma olin kurb ja ma läksin parki ja ma mängisin 8 tundi jalgpalli sõpradega, ma nautisin seda, sest seal oli see dünaamika, rõõmu, mul ei olnud seda survet juba peale, et ma pean juba sama maailma meistriks võtta. Aine, sest et ma ei tea, tennises on juba 10-selt, 14-selt teevad vennad juba imesi vaata, eks siis noh, ma olin seal mingi 10 ja juba oli siuke tunne, et mine pekki, mul on 2 aastat jäänud ja muidu ma ei kõlba kuskile. Ja tulin sealt ära ja siis ma läksin jalgpalli ja jalgpallis oli mul siis see, kus ma olin piisavalt leidnud juba ise ennast, aine, et tulla sellest ära ja seal ma suutsin motiveerida ennast ise, eks ju, ma olin mäleta nagu sõbrad 15-16 aastat panevad tina, teevad suitsu, siis mul oli 0 tolerants kõige osas. Ma võisin peol käia, aga kõik tead, et Elvis on see tüüp, kes see joo. Mitte ühtegi drinki, sokutatakse sulle lausa vaata, aga ei vaata, sul on põhimõtte nii kindel, ma olen trenni. Ma ei tee treeneri füüsilist seda ettevõnusse kava, ma teen enda kava, mis ma ise mõtlen välja ja võidad fitness testit ära ka tänu sellele. Et seal oli see, kus mul oli endaga see suhe, et nagu ma arvastan seda, ma tahan seda teha, see on mu kirg, nagu sa ütlesid. Ja samal ajal mu väljund ja mu ravi ja kui see kõik kokku panna, siis nagu see on jõud. Et sellepärast ma seal üsna kiirelt, kui poisid mängid 5-6-aastast saati jalgat, ma läksin sinna 12 vist trenni ja 17-10-aastaselt ma sain juba nagu enda vanuste pluss aastavanemate koondisesse. Ja seal vahepeal oli veel jalaluumurd, kus mul kerrati jalalaba otsast ära, 5 murdu, kõhre killustud, lüppeliiges puruks. Üle aasta aja paus öeldi ja 4 kuu pärast ma olin juba koondise katsetel. Täis kirves, aga kuna treener nägi, et nagu selline tahe oli, siis ma kutsun su järgmine aasta uuesti, kus ma siis sain nagu võimalus üldse jalgpalli mängida ja maailma näha, et reisida. Ma arvan, Euroopa selle riiki, kuhu me enam vähemalla reisinud ja jalgpalli mängid. Et siis oli see teine versioon, kus ise motiveerid ühes see suuke terve suhe võibolla spordiga. Ma saan aru, et ikkagi nagu isa oli see figuur sinu elus, kes kõige pushis sind ka... No, kui sinna juurde nüüd nagu arvestada see individuaal spordiala üksindus või noh, nagu see, et sa pead taad oma isale tõestada midagi. No, ma sain praegu aru, et... Eks ta nii kindlasti oli tulla, jah? Et sealt minna nagu meeskonnamängu, kus on hoopis teine sünergia, sinu auhind on juba meeskonnakaaslase õlale patsutus või keegi on sinuga rahul, et noh, see kuidagi see vahetu... mis platsil toimub, on midagi muud, et ta ei ole ise endaga üksi või võitle oma sisemiste kuulumuse tunne ja see ikka. Et minu küsimus tegelikult oli suunatud sellele just nagu, kuidas sa täna, ma kujutan ette, et seal võis olla nagu siis ikkagi tolla ajal mingi selline lapsed ikka, noh, nad ei saa oma vanematega kunagi nii hästi läbi, et nad hakkavad neid 10-aastaselt või puberteedias kiitma. Uh-huh. Aga kuidas sa täna nendega läbi saad, et arvestades seda minevik? Nüüd on asjad on kindlasti paremad selles mõttes, et väiksel oli kõik väga hea, et sa ei saa aru, sa ei paiguta asju kontekstiene. Siis tuleb see mässumeelne periood, vaata, kus sa hakkad inimesed kasvama, ütleme selle kohta. Loll nimi, loll sõna, mida me ise siiamaani ei taha kasutada ja kunagi, isegi oleks ma vanem, ma ei tahaks kasutada, see puberteet, ütleme nii. See on see, kus inimene hakkab siis aru saama, et lapse elust saab täiskasvunelu. See on selline üleminekuvaas sinna.
Et see oli see periood, kus asjad olid sellise intensiivse inimesena, kirglik inimesena, nagu ma olen, läksid väga kiirelt, väga hapuks. Et see asi lõppes sellega, et ma tulin kodust ära. Sul ei ole kohta, kus magada, kus kuidagi olla, sul ei ole raha, samal ajal on sul kaelas kool. Selleks, et jalgpalli mängida, sul on vaja raha, sul on vaja korter maksta. Ja kui sa mängid kõrgel tasemel jalgpalli, siis sul eeldakse, et sa ei tohi käia tööl, sest et sa pead iga päeval oma trennis kindlasti ühe korra, kui mitte kaks korda. Ja mängisin tollal FC Floras ja Eesti koondises ka. Eks sa pead olema kohal. Siis selgita neile ära, et ma ei saa olla kohal, sest mul on nagu elus see asi vaata, et mul ei ole praegu kuidagi kohta, kus eladagi. Et, ja siis sealt kõrvalt sa veel üritad, nagu, no, ma läksin ülikooli tollal ajal IT-d õppima, sest nagu tehnika ja pea mul jääma, sain sinna tasuta kohale, eks ole, ma ei taha seda ka ära visata. Üritab kolme teha, aga siis saad aru, et nagu mind ikkagi kolme ei jõua, vaata, nii intensiivne kool iga päev 10-8 trenni, kaks trenni ja pluss veel töö 12 tundi. Mis sa nüüd valid? Etsin kooli ära siis, sest tollal oli sport see number üks. Et teha tööd ja kooli, mingi, et see toimis, aga no, eks siis, kui sa võtad spordist juba ära selleks, et tööl olla, loksutamine, miks saab tööl põhjenda, miks sa ei saa nendel päevadel tööl käia, mingi otsi selline vabagraafiku asi, kooli seal trennis põhjenda, miks sa pead seda tegema, samas väga kellelegi rääkida ka ei taha, sest et nagu sotsiaalses mõistes see on nagu suhtsuga võib-olla häbi, väärne või alandav tollal, enam mul ei ole, aga siis sa ei taha ikka rääkida, kuidas sa lähed ütled, kui sõpradele mingi türukutele ja kõigiga, kellega sa seal suhted ja oled sõike fab fend, siis üritad selle, mine ütle siis, kuule ma olen kodutav, vaata mul ei ole raha, vaata, et nagu, seda on igalehel raske öelda ja tunnistada. Aga noh, nii oli. Ja siis, noh, ütleme siis ongi mingi sõna küsimus, kui kuskilt kärisema hakkab vaata. Hakkab kärisema kodus, alustaks meil hakkaks, siis kärisema, kui ma sinna ikka jõudsin ja hakkasin enda eest rohkem seisma ja asju lahti mõtestama ja ma sain aru sellest, et miks mul on mingid asjad nii selle pärast, kus ma tulen vaata. Siis meil tekis vastasseis. Ja kui see vastasseis on selline, et ainult üks saab sinna jääda, siis antud juhul valisin võrrandist ära tulla mina. Peale mida? Läks asi oluliselt paremaks, sest et vahepeal on nii, et see on nagu hea narkootikumiga, vaata. Et natukene seda on väga hea, vaata. Palju on võib-olla liiga hea ja liiga palju tapab, et palju on siis nürgine ja liiga palju tapab. Et ma arvan, meil oli selles peredünaamika nagu sama asi mingil määral võib-olla siis, et see oli kannatanud mulle enam olla, sest isiksuste kokkupõrge oli liiga suur. Seal ei olnud halba isiksust, aga seal olid kaks liiga võib-olla siis samasugust kiirlikku isiksust, kes lihtsalt oma vahel põrkavad kokku. Ja jah, see lõppes sellega, et ma tulin sealt minema ja sellele järgnes väga pikk periood, sõike paar-kolm aastat korraliku elupõletamist ja üldse aru saamist sellest, kus ma nüüd siis paiknen ja mis edasi ja mis saab. Et kõik sai korda. Ma leidsin alati jälle moodus, et rääkisin just välja või rääkisin sinna, kui vaja oli rääkida. Ja et mingi, et sai õnneks paika loksutatud see töö ja jalgpalli asi, kooli ära, selle ohvri ma siis tõin tollal. Kuniks lõpuks siis kärises ikkagi, lõpumõpuks kärises ka see jalgpall. Et nagu noh, nüüd tagantjärgi saad aru, miks, kus ta kõik tuleb ka. Ja selle, et ma ei ole seda mingit probleemi, ma näen kõiki need asja. Ma istun ja mõtlen, ma ei saa aru, miks nii pidi minema. Kõik on nagu selge, enamast selgem. Aga tollal ajal jah, see kodus oli ikkagi päris pingel. Aga see ei olnud siuke koht, kuhu väga Need paar aastat, sellega see ei olnud siuke koht, kui sa mingi otsisid pigem põhjused, miks ikka ära minna, vaata. Ikka kellegi juures ööseks olla või jõues olla või mida iganes. Miks siis jalgpall kärises? Pool tundi. Jalgpalli või kärises ka suures osas selle pärast, et esiteks see maailm ei ole nii terve, kui kõrval paistab see spordimaailm. Spordipoliitika, spordihierarhia. See, mis sport ei ole nii terve asi, kui võib-olla kõrvalt vajast tundub, et sport on juba terve. Ma võin olla füüsiliselt paista välja terve, aga kui sa hüppad, jooksad ja sprintid ainult käsu peale, siis mis sa tegelikult oled. Vaata. Ja kui sa oled üks neist inimestest, kes nagu mõtestab neid asju, vaata, et miks ma teen midagi, miks kollane lubab, miks roheline tuli lubab minna, miks punane ei luba minna, ja miks me sõidame paremal pool teed ja kui sa vaatad maailma niimoodi, vaata, siis sa hakkad mõtlema ka seal, vaata, et miks ma mingid asju teen. Ühed vennad tulevad sealt vabatahtlikult ära. Vaata. Mul mitu head sõpradesid ühed küll käed püsti, väga talendikud tüübid, ma ei tea, see on Flora kapteniga. Võitsin, mina tahan süüa teha, tema oleks kokaks, tema tuli sellest niimoodi ära. Mina leidsin nagu alateadlikult, ma tegin asju alateadlikult tollal, aga ma leidsin muu moodus. Eks finantsiliselt oli ka väga raske tollal pidada üleval sellist vormi ja tegeleda spordiga. Ja siis ma ei viitsin seda tööl tegelikult käia, sest ma tahtsin trennis olla ja ma nägin, et seal käriseb. Ehk siis, aga see on aja küsimus, kui sa oma asjadest järelust räägid, seda kuuldakse.
jalgpallimaailmas kuskil liiguvad jutud ringi ja ennem kui ma arugi sain, oli ka mul võimalus osaleda sellistes ettevõtmistes, mis käivad vastu igasuguste seadustega, heade tavade põhimõtetega ja edasi. Antud juhul räägime kihla petustest. Ja oi, see, et ma praegu siist on sellest rääginud, see on väga uus asi. See on võibolla, kas ma olen poole aasta vanu läinud, sellel on eelnud kuus aastat psühhopaatset eitamist või sellist võibolla nii-öelda võime uskuda ise enda valet ka, kus ma pidasin ennast õigeks meheks nii-öelda. Ja eks olevad põrgus need, kes nurka suruvad, aga nurka surutud rott ründab tollel ajal. Ma see olin ja ma ründasin ka, aga see ei ole õigustus minu rünnakule. Minu rünnak antud juhul oli siis see, et ma lasin ka väga osavatel manipulaatoritel tabada ennast hellal kohal. Ja nagu ma ütlesin ka ennem, siis põnevusfilmides elu on mul alati muljetavald, et mingil määral minu on see asi olemas. Vaata. See on selline adrenaliini rasse, mis see tuleb. Ainu. Aga põhimõtteliselt ja mind mõisteti süüdi küll ilma kohtuprotsessita. Sellises mõneti korrumpeerunud üksuses, aga sellegi poolest see, et see süüdimõistu niimoodi toimus ja ma praegu tähtsust, ma olin ka süüdi. Mõistati mind süüdi siis kihlapetuste korraldamise katses ja seal oli veel mõned asjad nii-öelda, ebaausete mänguvõtete ja muud sellised jutud. Ja see, aga põhimõtteliselt mul keerati jalgpalli mängimine ära päeva pealt, kui ma olin veel koondises ja mängisin väga kõrgel tasemel. Lepingupakkumised olid Kreekast ja Hispaaniast laual ja kendid tegid tööd. Ja siis põhimõtteliselt üks hommikus ärkad üles ja loed postimehest vaatad, muidu oled arjunud vaatama seal poliitikud asju, enne mingid huvitavaid lugu, siis ärkad hommikul üles ja tuled just jetiga merelt ja elu on lill ja päike paistab ja grill on soe ja sõber elistab, et kuule vaata postimehest ja siis vaatad oma inetet nagu sealt suure uudisena vastu ja kõik teistest portaalidest samamoodi ja järgmiseks kuuled uudistest ja nii edasi vaata, et siis põhimõtteliselt lühidalt long story short asi lõppes sellega, et eluaegne keeld jalgpalli tegutsemise keeld, siis nii mängijana, treenerina, mis tahes ametisikuna, mis on tänaseks päevaks alles hiljuti nüüd mõned kuud tagasi, seda sanktsiooni on leevendatud, ma võin nüüd jälle mängida, aga mängin ainult oma, nii-öelda siis selles mõttes, et selle spordiga rahu teha, et hobi korras korra nädalas käin mängimas kolmandat liigat, aga tollal see lõppes niimoodi, ja see oli siis, kui ma olin 21, tänaseks päevaks 6-7 aastat tagasi. Ehk siis praegu sa võid nagu professionaalsel tasemel taas? Ma võin ka professionaalsel tasemel mängida, et võiksin teoorias. See ei ole see, ma teen teist sporti ja ma olen elus teises kohas ja teie inimene ja edasi. Aga jah, seda sanktsiooni on nüüdseks leevendatud, et see eluaegne keeld on asendatud 5-aastase katseajaga. Ma võin mängida ja kui 5 aastat probleemi ole, siis mul seda keeldu ole. See on just kui vangistuski, eks ole, see on just kui süüdi mõisud, aga see tingimisi väljas. See on nüüd suht minu isiklikust huvist, et ma ei saa nagu küsimata ette, et kuidas see asi käib, et me räägime meeskonnasportist, okei, tennisest vain, lähen kaotan selle mängu. Kuidas meeskonnasportis on võimalik sellist kihlapettust nagu lõpeta? Eriti jalkas, kus see on nii palju liikuvaid asi, keeruline argunnid. Jah, eks see asi tähendabki seda, et sul on vaja ju veel leida osalisi. Seda meeskonnaspordis ei tee seda indiviid, nagu individuaalspordis, vaid meeskonnaspordis teeb seda meeskond. Ja selle edukus sõltub siis sellest, kui suureks on see meeskond ajad õnnestub. Kelle sa ära ostad, keda mitte. Ja alguses eks need asjad hakkavad ikka pihta nii, et sa kuuled jalgpallimaailma raske, palgad võlgu. Ma mängisin Tallinna Kalevis jalgpalli tollel ajal, aga poole aasta palk on võlgu, sul on justkui profileping raha, sa ikka ei saa, mille eest sa sööd, maksad. Välgid särgid arvega päeles. Seda raha sa ikka kätte ei saa. Seadusse on punkt kirjas, et stipendiumi ei peagi maksma, kui noor poiss seda ei tea, hiljem sõtnud, et stipendiumi võib maksta siis, kui eelarvest jääb vahendid üle, kui sinna serviitakse see, et eelarvest vahendid üle ei jäägi, siis stipendiumi ei saa. Aga sa oled elus arvestanud asjadega, no siis mine selleta ära, et ma olen profisportlane, kes saab palka, kes sa ei saa palka. Aga kulud on päris suure, sportlane sööb 5-6. Aga mis siis on ühel hetkel on see, et tõstabki pead see, sa algus saad patriot, ei, teeme selle jaoks, aga jalgpallist rõhutakse ka patriotismile. Mul on see Eesti koondise järgsin seljas, sulle rõhutakse seda, et sa esindad oma riik, patriotism, no selle jaoks mingi, et tuleb nälg peale nagu sõtlid. Ja siis kuidagi see on veider, kuidas see on justkui tunne, et kas sa saateks sinu juurde või keegi märkab ära ja siis järsku ennem kui saru, kui saad käivad jutud selle ümber, et äkki teeks mingi väikse asja või prooviks või hakkab see naljatama, tead, mõistud tuleks ära anda, vaata, vähemalt tuleks palga päev korras, vaata.
No siis sa teed nalja sel teemal. Mingid läksid naljad tõsisemaks. Mina olin meeskonna kapten. Ma olin sinna maani see vend, kes kunagi ei joo, kes on esimene vend sõjas õigluse eest ja kõige eest. Ja ma olin see vend, kes läks ja rääkis ka treeneritega sellest, et kuule, meeskonnas asjad halvasti, et sellised jutud käivad, et nagu teeme midagi. Aga seda sai mitu korda tehtud. Aga kui treenerid, keegi suure uskunud, et kõik tuleks, ah, ära kujuta asju ette, see on lihtsalt mingi praegu raske tähendada, et kui palgad ka tulevad, et hoia meeskonna vaimu üleval ja sa hoiad seda meeskonna vaimu üleval. Ja siis juhtub veel palju asju ja mingi, et nagu, kui sa hoiad seda kõik üleval, siis su enda meel ka muutub, vaata. Sa oled ise seal augus juba tükk aega, vaata. Ja kui sul, nagu ma näitan siia piisavalt kaua ainult ühte pilti, siis lõpuks nagu sa võid mõelda, kus selle pildi taga, aga mingi, et seal kuulub, sa näed see pilti, vaata. Mida ma siis nägin seda ühte lahendust, mis on, et siin ei olegi muud välja pääs. Kõik on juba seal, mida ma üksi võitlen, vaata. Ja siis ma olen maksimalist. Ehk siis maksimalistina, mis ma teen, ma kas teen täiega head või ma põletan väga kiirelt. Ma teen maksimaalselt halba. Antud juhul ma võtsin liidripositsiooni siis selles olukorras, kus ma enam ei võidelt selle vastu, vaid ma olin see, kes organiseeris selle ära. Ehk siis antud juhul oligi see, et ega mina läksin ja pakkusin. Üritasin seda meeskonna suuremaks ajada, siis individina seda ei tee. Sa pead pakkuma kellelegi raha, ostma kellegi ära. Ja nii oligi. Et minust sai see tegelane. Ja see info lekkis ja sealt sellest tulevad ka kogu see karussell, siis, mis see spordimaailmast olen lahti läks ja miks nii mina kui väga paljud teised mängijad ja alaga seotud isikud said oma karistud. Ja. Sisuliselt sa pead ikkagi ühtest meest kinni maksma või ära osta. Noh, tegelikult ei pea piisab väravahis, kui ta võtab palli ja mängi lööb selle oma väravasse lõpuks lahti mängida. Ütleme nii, aga et siis lõpaks asi väga kiirelt ja see asi oleks jätkusuutlik, eks ole. Et eesmärk ei ole ju teenida ka ühe mänguga 1000 eurot, vaid kui sa seda tegema hakkad, siis eesmärk on ikka natukene rohkem raha teenida. Aga ei, jah, eks siis ongi natuke rohkem mehe ikka vaja. Üksteist meest ei ole päris see, aga ründeliinimestel on väga harva asja sinna kaitseliini. Kas sellised pakkumised või ideed või mõtted tulevad kusagilt väljastamata? Kas keegi tuleb sinu juurde, tuleb käed, mul on seda plaan, mis sa arvad? Või genereerivad jalgpallurid ise? Ei, see on üldiselt ikka väljaspoolt, jah, sest ma ei taha seda öelda, aga sellel ajal, kui jalgpallur väga peaspordis on, siis nad ei mõtle, vaata. See on selline loll ütlus, see on rahva ütlus, vaata, et ma olen loll ka sportlane või peast ka sportlane. Aga sa oled lihtsalt nii fokuseeritud, et treeni magad, et nagu, sul ei ole aega sellist asja mõelda. See peab ikka tulema kuskil, kui siis, kui sa oled haavata. Ja kui see seeme sinna istutatakse, siis see uue pall hakkab veerema. Vaata. Veereb, mingilt ta võtab üle, see on seda peatama. Vaata. Ja siis on juba see, et meeskonna spordis ongi see, et kui see meeskonna vaim on, töötab heas suunas, siis sa teed väga palju head. Aga kui see on mäda, siis sa hakkab töötama halvas suunas ja see võib väga kiirelt, nagu väga, väga mustalt lõppu. Aga jah. Aga need initsiaatorid on ka nagu saanud oma nii-öelda väärika tasu nii-öelda või? Eks suur osa on ja suur osa saab, suur osa ei saagi, kõige olemad ei saagi, aga see on maine elu, millest me räägime siin selles mõttes, et selleks, et paradiis võib põrgust läbi käia. Ma olen sealt läbi käinud ja koputan uksele tont ja võib-olla teaks oma lahti ka, aga teised linnad teeb ja mis sealt kärvavad. Maksavad ühel või teisel mõel, aga sa ei pea kellegi maksma, vaata elu õpetab ja energia. See ma energia võtsin enne, ma ei usu jumalasse, ma usun energiasse. Vaata. Ma tean, et kui sa annad välja head, siis nagu maagilisel kombel ümber on mingid inimesed ja võimalused. Ja kui sa annad välja halbes, sa leiad väga kiiresti ennast selles keskkonnas, kus sul on need võimalused. Ma tean lihtsalt ühte asja, et iga telefoni kõne peale võpatada ja põdeda ei ole nagu pikaajaliselt tore, seda on filmist tore vaadata, see 1,5 tund, see ongi äge. Aga pikaajaliselt seda ei ole tore vaadata ja ma ei tea, kuidas need inimesed nagu elavad, vaata mulleks pikka aega, et ennast nagu sellest välja veenda ja vaadata peeglisse. Et tundub, et mõni suudab seda lõpuni teha. Ja selle mõttes ei ole vahet, et elu õpetamine mõttes on. Ja seda peab ka olema, ma ei oska öelda, sest et kui oleks halba, siis elu on kui trash on. Aga selleks, et saada aru, mis on headus, pead sa olema kogu halba. Ja selleks, et mida kurvem sa oled, seda rõõmsam tundub rõõm ja mida soolasem on toitse, magusem tundub magus. Ja edas käinud, et see ongi nii, et mina ei ütle, et elu on mingi balanss, seisame kaalu keskel ja see on mono, see on tuim. Ma pigem valingi kogu selle spektri, sest mida kurvem ma olen, seda rõõmsam olen, mida kõvemini ma vihkan, seda
väärtuslikum minu jaoks armastus. Ma võtan seda asja nimega. Kontrastides peitus. Täpselt. Ja ma valin iga kell selle kire äärmusest äärmusesse teha kõike täiega sellepärast, et nagu minu jaoks see kõik värvid ongi need, see on see ja see on elu. Kui ma lõpuks selle kiiktoolis kiigun, siis nagu valana, ma enam ei tõmbla, ma ei jookse, ma ei tee mingit triatloni, mängi vutti ega midagi, aga siis vähemalt ma saan kiiktoolis kiikuda ja mõliseda vaata. Me saame selle kõik asja ühe korra veel läbi elada vaata ja kui meil on elavad meeled, siis me visualiseerime selle vaata. Nii et mul on kaks võimalust. Lähme selle ajaloo ajajoonel natuke edasi, et kool sai läbi, kindlasti olid sul ka peale spordi natuke muudu või? Jah, oligi selles mõttes, millest ma olengi üli tänulik, on see, et iga salvas on head. Minu sporditeekond lõppes seal, aga sellel järgis mingi siuke jälle enda taasdefineerimise aeg, eks ole, kus sa, su maailma ei ole ja sa pead ennast kunagi ribildima, mingi defineerima ennast millegi muu järgi. Ja miks ma ütlen, et spordimaailm on üüdi nii terve maailm on see, et seal su loovus surutakse maha, tapetakse ära, siis on, et sa oled masin. Ja mis sealt ei ruumi üle, oli siis ruumi ei üle minu loovusele taas hakata ennast väljendada heitmine. Ja see minu puhul siis väljendus selles, et ma istusin 2-3 aastat võib-olla kodus pimedas seinte vahel, aga ma ei taht väljagi tulla, sest Tallinna väike linn ja kõik teavad siin, et põhjelda seleta. Aga ühel hetkel ma tulin sealt välja, mul olid kodus kõik seinad ja lilled ära pillistatud juba, ma ostsin kaamera endale ühesõnaga. Kaameras see minu väljund. Ja kui kodus enam midagi pillist ühes, ma pidin välja minema. Ja kui enam looduses ma ei tea, väljas midagi pillist, ma pidin inimestega suhtlema hakkama jälle. See tõimu sellest välja. Ja millest on tänaseks päevaks saanud see, et ma majandan samamoodi produktsiooni ettevõtet. Ma teen saateid, televisioonile, muusikaid, videoid, ma reisin, teen igasugust siukseid asju. Vaata. Ma reisin hoopis teist moodi, mitte istu hotellis, bussiga väljakule, bussi, koju. Ma olen pool Euroopat läbi reisinud jalka, aga ma ei oska sulle mitte ühest kohast mitte midagi rääkida. Nüüd ma võin sulle rääkida seda, kuidas Kuubal elu elatakse, mida süüakse, mida Baalil mingi tädikene bussijaamas tegi. Et, selles mõttes elu on teine ilme. Et mind on rohkem kui see ainult see üks staadion võib-olla. Ma olen seda arutanud. Mis tähendab, et nüüd ma saan sinna minna, aga ma tean, et see ei ole peit. Siis jah, tänas päevaks on, ma võin siis öelda, ma ei taha enda kohta öelda kunstnik sellepärast, no julgelt, sest ma kunstnikest pean väga lugu võtta. Aga ma olen siis võib-olla selline, ma ei tea, sotsiaalmeedia kunstnik või videokunstnik või selline lihtsalt nagu enese väljendaja. Aga jah, tänas päevaks ma siis toimetan sellega, et ma tegelen meediaga, multimeediaga, ajakirjandusega ja olen lihtsalt selline meediamõnjak, aga lihtsalt taustal mind hoiab tervele see sport ikka. Et see on ikkagi väga, väga present ja oluline kohas mu elus. No, see... Ja nüüd ma olen siin, teen saadet. No just. Et see korra lihtsalt see, mulle tundub nagu see Ironman on nagu selline, no ta ongi sitte survivori sport, kurjala. Korralik piin, jah. Kas see pisik on ka sinu või? No, et, tuli mõte, lähen metsa nädalaks ajaks. Saad midagi vahetada või? No, et Marko ära. Sa mulle küsida, aga... Ei, no küsimus on juba vist selge. Et kui palju seda survivorit sinus on, et ma tahan nagu süksid asju teha, et vahepeal panen peer grilli natukene aega. Tead, mulle sellega on ka jälle. See just nii... Igapäeva inimestega rääkida, see on sama raskus. Mul on nagu raske vaata, siis ma vastan täpselt ühe spektri otsast ja teisest vaata, sest see on see, kuidas ma elu näen. Ja jällegi mu vastuses on see, et nagu on hetked, kus sa oled seal ääre peal ja mõtlen, nagu sa tahad minna, sa tahad lendu minna sealt. Sest sa tahad teada, mis tunnen lennata näiteks. Aga ellujäämisinstinkt on nii suur sees, et sa nagu ei suuda seda teha. See hoiab sind tagasi. Mis see siis Ironman siis on, sa küsid. See on siis nagu viis seda teha niimoodi, et nagu ellujäämismehanism on ka present. Sa nagu ei saagi minna, sest see instinkt on seal, eks sa teed seda vaikselt. Ma ei oska öelda, kas see tuleb loogilisena või, aga selles on nagu kahte poolt, selles on täiesti nagu tervisesport on väga tervislik. Selles on tervislikkus, selles on self-improvement, ehk siis enese parendust, samas nagu see, mis su kehaga teeb ja kui sa usun mind, kui sa nii kaua aega näiteks selleks treenimine, see viimane aasta, mis ma olen selle Ironmani jaoks treenisin, ma ei oska sulle sõnad maises keeles isegi selgitada, mida see teeb suga, nagu, mida, kuhu sa jõuad, nagu, et siin need kõik need asjad on hiljutised minu jaoks. See kõik on selle treeningu käigus välja tulnud. See, kui sa veedad endaga mingit teatud pulsil väga kaua aega, üksinduses 6-tunnised ratta sõidud, sa räägid ainult ise endaga, sa kuulad enda mõtteid ja sa oled veel ajukeemia, veel teaduslik pool on ka seal kõik sees, millest ma praegu ei lasku. Aga kui sa seda teadust, et sa saad aru, et on väga palju asju muutub. Et see, et sul on näiteks sit-tuju, ei ole see, et ta ongi siuki inimene. Mõni ütleb, et ta on siuki inimene.
sest asja pole olemas. Vaata. Ma võin su teedi ära muuta, ma võin sulle anda, ma ei tea, ühe väikse mingi asja, hobi istuta väikse seemne ja sa oled teine olemas. Vaata. Et see ei ole see, et mina olen selline tegelikult, seda saab lükata suunatud. Mingi alge on olemas, mis tähendab, et sul alati sa jõuad tagasi sinna samma kohta, samate mõtetega. On see siis mingi väga positiivsed mõtted või väga sünged mõtted, et sa jõuad alati sinna tagasi, aga kui sa tead, et seda saad nagu mõjutada, siis sa oskad ka midagi võib-olla teha. Vaata. Mis tähendab, et vaimse tervise seisukoha pealt ja nendel teemadel ma olen väga suur huviline, siis nagu annab niimoodi teda lükata asju, mitte ilmnegi sellega, et sa kellegagi räägid, kes peab ennast väga targaks või kirjutab raamatut, vaid just ongi selline füüsilise tegevuse mõttes näiteks siis on ju, et näiteks Ironman on üks selline asi, vaata, kestvussport on üks selline asi, vaata, mis on, ma arvan, et seal on siis nii-öelda seda survivorit, kui suicidalid sees, selles mõttes on ju, aga see on väga, väga lahe ala ja see on mulle väga uus, nii et ma olen see õpinud. No mina ise isegi võtan alati kokku ühe sõnaga adrenaliin, et see on eriti meeste elus on see mööda pääsmatu, et kui mida madalamale see võimalus langeb adrenaliini tekitada, seda pessimistlikumaks inimene või meesterahvas muutub. Adrenaliin nädalavahetusel läbi. Ma ei saa küll sama veel. Ei, aga enam vähe veel. No selle aga... ei nii on, jah. Et aga kui ma näiteks kaamera kätte võtsin, siis mul ei puudu adrenaliinist teatud hetkedel vaata. Noh, kui sa oled kuskil paalil juba backflippe, siis on väga tore. Adrenaliin on, aga kui sa oled siin võib-olla ilm on kehv ja lund saab talvel Eestis, siis sul ei ole adrenaliini. Siis on minu üks suuremateks hobideks on näiteks võitluskunstid. No, samamoodi lähed sinna, klobid seda kotti või keegi klohmib sind, vaata, seal on ikka pulss on laes, seal on see adrenaliin, et sul on väga õigus, et meil nagu on seda vaja. Ja ma arvan, kõigil on vaja seda vaata, lihtsalt see toos on erinev. Võib-olla kui sa oled teatud sorti lapsepõlve kogenud, siis võib-olla sinu toos on natuke suurem, mõnel juhul isegi päärastunud vaata. Sul on seda, noh, see võib teha väga huvitavad asju. Aga sul on lihtsalt ikkagi toosi küsimus, aga kõigil on ta vaja. Kõigil on ta vaja, et tunda ennast elavana. Et ma olen ikka olemas ja teen midagi ja eksisteerin. Vaata. Aga 50 minutit. Et see poleks nagu mingi õige saade, kui me ei räägiks suhetest. Et, räägime paari suhetest ka. Et, kuidas sul sellega on? Kuidas praegu on? Üldse. Mul on olnud siis vormistatud kolm paari suhet. See vormistatud on siis see, kui sa oled Facebooki staatuses vaata. Mida lepid kokku, et me läheme käest kinni kohale. Vaata. Kaks sellist, nii-öelda siis võib-olla ma ütleks siis lapsikud sellist flingi vaata. Noh, sõike üle aasta aega kestab vaata. Noh, need ikka on. Aga nüüd alles ja hiljuti jaanuaris siis lagunes tegelikult selline võib-olla siis pikem, kauaaegsem suhe. 7,5-8 aastat äkki. 7. No mida sõikest on? Mehed ei loe meid vaata täpselt. Me nagu savi, me ei pea seda tähtpäeva meeles, ma pean siin meeles mingite väikest asjadega vaata. Et ma hommikul ütlesin mingi asja või tegin põsemusi. Või siis üks asjad. Või see, kas ma mõmisin, kui ma su toitu söön vaata. See on nagu, see on raske meeste naistel, aga see on nagu see meie input vaata. Kui sööd nii, seda taru vaata. Et see ei ole see, et oh, kuule tead, ma arvastan seda. Aga jah, see lagunes jah, jaanuaris alles ja läheb peale. Läks väljakutseid oli ka, neli aastat kaasin õppis välismaal. Teadsime, et see tuleb väga raske, aga samas nagu isekas on öelda, et ära tee seda, kui sa tead, et elu ootab ees ja palju asju on ja nii edasi. Ja kõigil on lootused vanematele, et ma olin nagu jõud sinna, mis ise nagu toetas teda sinna minema. Pool on see õppimine edasi, aga hind sellest oli maksta see, et ennast teades ma selle tagasi tulles on meil enam teineteist leida ei õnnestunud selles mõttes, et aga ma arvan, et ta on paremas kohas, nii et selles mõttes on okei. Okay. Aga mis staatuses sa hetkel oled? Hetkel ma olen, kas see on siis vaba ja vallaline? Complicated. Complicated selles mõttes jah, et mul on nagu väga tihedad suhted mingide tegelastega vaata siin, kellega ma olen iga päev väga palju seletada ja vestelda ja armastada ja vihata. Et need kõik asjad on mõnus present ikka, kõik armastus, viha ja suhted, aga lihtsalt paari suhetest rääkides siis. Jah, õhtul koju lähen üksi, midagi soliidset süüa, mulle pole keegi pool aastat teinud, vaata. Oled eksi tankla kebab ja kõradi õnneks nad teevad hommikul suppi, sest iga hommiku käin ja ütlen, miks putru, see oli putru. Iga hommiku käin ja lalisin, et miks nagu midagi hommikus võiks olla, siis nüüd saab putru ka vaata. Eks põhimõtteliselt mul on pudroga on juba sealt korras, on ja õhtul, kuna peale pidu on pelmeenid, on ja Ja kebab on sportlasele ka väga okei. Päepselt paras arv süskareid, liha, natuke salatid, mikronutriente, värgid, särgid, shake'i saad ka kaasa. Ja nagu pidupäev on, siis ma lähen üle paari päeva, ma kõva lihasöö ei ole, aga iga paari päeva tagant nii palju ma siis
ma olen väga kirglik kokkaja, vaata, aga ma ei viitsi seda väga palju teha, kui ma teen, siis ma teen kirega. Siis ma lähen ostan selle pudeli punast veini, võtan parimad peisel hea tükid ja siis ma teen endale 2-3 päeva järjest mingit head veist, vaata, taastamiseks. Et, aga jah, muidu ikkagi lähed koju õhtul üksi ja uinud üksi ja kuradi söögist on kahju, siis kõik ei hästi süüa. Saan aru, et armastus käib kõhu kaudu? Või? Mul nii on, selles mõttes, et nagu väga suur osa sellest, vaata, muudest ei jõupa ka, aga nagu, mul on selline kõht on täis, no kurat, siis ma armastan nagu kõvasti. No. Mees ikka saab kõhu täis, tuleb lebosse visata, vaata, no muidugi siis võtab kelle ikka issu, juba luks on see, et siin on midagi öelda. Ta oli täpselt tajus ka vaata sportlase, eluaegse sportlase kõrval nagu nii pikka aega olles, sa tead ka, et ta tuleb alati, kui ta alati välja vaata. Ja ma olen siuke pere prügikast ka, et mul on nii lihtne süüa teha. Sa ei pea mõtlema, mida ma teen, vaata, kuidas ma teen, nagu. Midagi on laual, ma olen nagu koer kohe kauale, vaata, haukan sisse ja kuidas on, väga hea, vaata. Minul on mulle üldse maitse, see oli väga tavaline, vaata. Ise ei söödki oma sööki, vaata. Aga mulle läks alati, et ma sain vahel hästi läks, siis kui talle ei maitse, ma olin topelt portsoni. Väga, väga okei. Okay. Aga kui nüüd tõsiselt küsida, mis asi, mis on sinu jaoks armas? Mis mul on 7 minutit on järgi või? Ei, räägi, mul, räägi. Mul jääb minut vastamiseks. Mis on armastus või? Kuidas sa defineeriksid seda, kuigi sa pead selle sõnadesse panema, et mis on need kriteeriumid, mis peavad olema täidatud, et me võiks midagi armastuseks nimetada? Tead, ma arvan, et armastus on tõeline armastus, on isetus, sest et enamik armastusi, millest inimesed räägivad, ma arvan, seda sõna kasutatakse liiga lihtsalt selles mõttes vaata. Kui me räägime nüüd kaasa see oma hingesugulase leidmisest. On, mitte pudru armastus. Täpselt ja mingi siuke, et noh, sõbrale viskad ka, ma armastan seda, et ma armastan teid ka. Noh. Aga selles mõttes ma arvan, et armastus, tõeline armastus on see, kui sa oled jõudnud sinna kohta, kus sa saad aru, et omand iha on armastuse vastand. Et mul ei ole see, et mul ei ole õiguseid sinu ajale, mul ei ole õiguseid sinu sellele, mida sina tahad teha, mida sa mõtled, mida sa ütled. Mul ei ole mingit õigus sinule. Mitte mingisugust. See on sama nagu lill kasvab ovis ja mul ei ole õigust noppida. Ja kõik nopivad, sest kõik tahavad ilusat lille. Ja see on inimeste armastus. Kui sa jõuad sinna, kus sa saad aru, et see ei ole mulle siin võtmiseks, vaid see on mulle vaatamiseks ja jäta teistele vaatamiseks. Eks sa jõuad nii sellise isetuseni, mis siis tekib tänu, siis sa oled ainult tänulik kõige eest. Ja kui sa jõuad sinna, siis saab sinust esimest korda armastuses ja suhtes andja, mitte see, kes klassika. Sa kohe ütled neid asju, sa ei mõtle üldse minu peale, sa oled kohe, et me teeme kohe sinu asju, meeldis minu asju, vaata. Aine. Sul üldse meeldis neid asju, mis mulle meeldivad. Jälle sa läksid sinna, sa läksid temaga, aga mina, aine, aga mina, aga mina, aga mina. See on armastuse vastand. Aga sellest on väga raske aru saada, vaata. Sinna jõuda on väga raske. Ja ma ei tea, kas üldse keegi jõuab üksikud, vaata. Ma ei tea, kus nad praegu on üldse, vaata, lendavad selliselt. Aga kui sa jõuad sinna, siis ma arvan, et see on... Ja siis sa pead olema valmis leppima sellega, et sa ei ole võib-olla selle kaasasega koos. Et me ei ole sinu keha minu kehaga, vaid need on hingad vaata ja nii edasi. See on armastus, tõeline armastus. See on ema armastus lapse vastu, kus ise kui su poeg on kriminaal, ta ikka armastab sind ühen mõhegi tingimus, et ta annab kõik ära ja ohverdab ennast kõhtlemata, sest tema ainus rõõm on anda. Ja kui kõik oleks andnud, siis meil oleks palju armastus, kõik oleks üks ühiskonna dünaamik oleks teine seda juht, aga ma arvan, et see on siis armastus. Armastus on isekuse leidmine, siis jah, see isetus, ma arvan, võib-olla see kõlab loogiliselt, ei kõla, no. Seda annab mõtlestada. Kõlab. Aga räägime natuke reisist ka, et ma arvan, et ma ei tea, seda, Lauri vist juba küsis tegelikult seda küsimus, aga ma ikkagi praegu viskaksin uuesti õhku, et mis sa ootad sellelt reisilt, sellelt mängult, sellelt seiklisalt, nagu me ise vähemalt arvame, et saab... Ma ütlen päris ausalt, mul on siin kaks vastust. Esimene vastus on kiire lihtne, mis ma annaksin igale mingile uudistereportile kuskil tantiapus peatuses. Et tahaks mingi toredat seiklust teha, vaata. Ma loodan, et nagu mingid ägedad challenge'id on ja midagi sõikest vaata, bla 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 bla. Ja siis ma jään ennast kõrvalt kuulema, et mida ma jahun vaata. Ja siis ma tegelikult ausa vastusena ütlen sulle siin, kuna me oleme sellise intervju pidanud maha, on see, et ega mind elus väga paljud asjad enam ei eruta. Nii et ma lihtsalt, ma ei ootagi midagi, aga ma vaatan, äkki seal on midagi, vaata, sest nagu põhimõtteliselt niimoodi ma elu praegu elan. Vaata. Tont teab, see on midagi, mida me ole teinud, hirmu ma ei tunne, et ja seal või, ehk siis antud juhul saab sellest minu oks ainult võimalus vaata. Võimalus näha, kas seal on midagi, mis jälle kõigutab, luksutab. Ja ma tean, et ma olen oma parim versioon iseendas siis, kui ma liigun. Ma liigun ja see saade on ju
noh, rööpa ralli, ma ei tea täpselt, mis saab, saama hakkab, aga saate nimi ja see, kuidas see kõik siin toimunud on, ja see kõik nagu selle olemus tundub, et on liikumine. Ja rööpad on väga huvitav asi ka, vaata. Seega nagu metafoorselt, kui sa mõtled selle. Et jah, ma arvan, et ma ootan siin enne kõike, kui midagi loodaks ja ootaks, siis oleks see nagu mingi selline särts, vaata, selline erutus, vaata. Oh, ma tundsin seda hästi. Ja teiseks ma loodan, et see on selline liikuv, sest et noh, ma tean, et siis ma olen parim versioon ise endast. Sul on õigus, jah, kõik kogu selle asi, kõik selle saate juures on väga mobiilne, välja arvatud üks režissööridest. Aga kui nüüd rongidest rääkida reisimisega niimoodi kokku pannes, oled sa kogenud seda niukest rongis reisimist pikemal distantsil? Ma ei saa öelda, et pikemal olen. No, pikemad sõidud on ikkagi need ühest Eesti otsast teise vaata. Nii ratta maraton on, no, mis ka ratta peale sõidad sinna kuskile Võru kanti vaata. No, et see on nagu sõike kõige pikemats, mis tähendab, et mul ei ole... Ma olen see tüüp, vaata, kes teeb kodus neid põranda peal magamisi ja vahet mõtleb, et iskaks moodi välja, vaata, sest teeb rüüli jääd. Ma olen see meeldud, et ma võin magada ükskõik kus, vaata. Vahekäigus bussides ma hüppan selle vahekäiku. Ma tean, et nagu see rongi transport ei tohiks, ma nüüd ei tea, palaksin, ma ei tea kuhu siin loomade magumisse. Aga ma ütlen, et see ei ole mulle probleem, nii et ma naudin seda, vaata, seda reisimise vormi. Ükskõik, kuidas see on, rong kõlab väga ägedalt, aga pikemalt sellist ma ei ole kogenud. Seda enam, et mingid veel mingi, noh, kuskil Euroopas, vähem Euroopa rongi liima on reisinud igalt pidi seal, aga nagu rongi reisimine on mulle täiesti võõras teema selles mõttes. Null, zero clue. Ma kas haigin rattaga või siis ma olen mingit muud all ratast teha mingi asjaga vaata või lennukide, nagu rongiga trippima elama. Kui sa nüüd mõtled ühe asja peale, mis sellel reisil nagu võiks olla see, ma ei viitsi. Suda läheb paaks, või? Ei. Ma ei viitsi. Ma mõtlen nagu, noh, mingi... Kas reisikaaslastega või mis see oleks, mis nüüd, ma ei tea, sunnitakse tegema midagi või mis see oleks, mida sa ei tahaks nagu teha, mis oleks nagu kõike? Ütleme nii, et kui vaja on, siis konteksti panes ma võin selle ära teha, manad ette mingi maski ja teha mingit sellist, aga ma ei tahaks teha seda, et ma pean vägisi olema mingi teistsugune olemus vaata. Aga ma ütlen, seal on nagu... Väike aga on see, mis tähendab, et näitlemine on suur näite, kui seda austana. Mul ei ole mingit probleem, mul ei ole sellist asja, et seda ma kindlasti ei taha teha, sest see, kuidas mina nagu mingid hullusi teen ja asju teen, on see, et see ei peagi olema mina. Mul ei pea sellega mingit pistmist olema, aga ma vaatan kohe Denzel Washington ja nende vendade masterklasse. Nemad räägivad, et hakka ingama, sa lähed karakterisse. Ja karakter on minu vabandus. Ma mõtlen endale karakteri välja, ma võin siin rääkida seda juttu, ma olen klubissega kõik meeldud. Mulle mõtlesin, et ma ei tantsi. Ma olen ka seal nahktagi, kui need juuksed läheb ja ma ei tantsi. Mis asja? Ma olen karakterisse. Nüüd ma olen korraks step upis see vend. Väeran sõbralt käppi, tagantpidi pähe vaata ja lähen teen oma 15 tuu Lil Johnny ja siis tulen tagasi ja räägin jälle, ma ei tea, lähen kuulan Andrea Bocelli laulu või hakkan. Nii ongi vaata. Mul ei ole sellest probleemi. Igaks mingiks challenge'iks või katsumuseks on mingi karakter, kes seda võib teha. Minu küsimus näeb välja mõelda see karakter. See on okei. Super. Olemas. Sa tahad midagi küsida lisaks, Lauri? Hästi palju on meil küsida. Paam kinni. Aga väga, sinu oli meeldiv vestelda. Ma natuke tundsin ennast nagu...